Dilai Police Station angkang ke Parlupon National Highway thongke pra truck atowar Lahori janalong matijong ni phai inkorei siarni linni dokai rakia hormu mate kani ke neponlong labang solong kacherabdun banghinia bangphua tumaphan raikom saikhiatum arideng kachingnang dun Birda kilong dun atengke Karbianglong Police atum kaikia son thak amithanga sai ke ton kilang ke do bom aporahut Ihum Night Super Agari registration number MN01HT0188 Manipur pen Guwahati Kachaleng Abasalong Kirika Kuruk Dunahut Isia Begalong ke Patu Ponjoy Linni Dokai Rakio Hormumate Kani Long Pondu Bangsolong Kachirabdun Muhammad Ayus Khan Lapen Muhammad Suruj Khan Atumaphan Police Atum Nep Ingnang Ponlong Lapen kine ponlong arakia hormu pen kang nang poncek bang hini atuma phanta arona ting pen lamphoi pabon ponsi hem kang sam thap ponlo kine blong akani hithia long kuti sian bak adordo jiputa pachini ponthu bokajan penanan terang Karbianglong live